2015 шықәса рзы Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылеит акоррупциа азы азакәан, аха ааигәа аԥшьгаратә гәыԥ ахаҭарнакцәа ООН аконвенциа 20-тәи астатиа аларгаларц азы ажәалагала ҟарҵеит. Ари аконвенциа аналагалаха, акоррупциа знапы алаку ачынуаа рахьырхәразы ицхыраагӡа духоит ҳәа азырыԥхьаӡоит дара. А мы предлагаем принять это антикоррупционное законодательство, чтобы основные, на кого это распространялось это дело, это были чиновники высшего звена. На них большая ответственность, и поэтому они большими деньгами, они нашими ресурсами, они нашей судьбой, они её, ну вот, решают, что со всей страной делать. И поэтому их тоже можно немножко ограничить в правах. Причём это ограничение в правах достаточно условное. Ауаажәларратә палата алахәылацәа ирҳәеит аԥшьгаратә гәыԥ адгылара шарҭо, акоррупциа иамоу ахырхарҭақәа рацәоуп, аха ачынуаа рыла ҳаналага, алыҵшәа ҟалоит ҳәа азгәарҭон дара. Шәара иҟашәҵаз иахьа даара иус бзиоуп. Избанзар, амҵәышә астолб иҟаны уқәлан узхалаӡом, изхьынҳало амахәқәа амазароуп. Шәара иҟашәҵаз ажәлар рызхьынҳало амчра рнаҭо сақәшаҳаҭуп, иагьахәҭоуп, иахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аха иара убри аан еиҭазхәыцтәуп. Ус иаанхар ҳәа ҳшәоит ҳәа, иахьа азакәан аус ауазҭгьы абри ишәышәҳәоз ҟаҵатәӡамызт. Аӡәы дахьырхәызар, аӡәы усура дамхзар, есшаҿа, есҽны аекономика цәгьарақәа ҟалаӡомызт. Макьаназы ари азакәан апроект алацәажәара цоит. Жәлар Реизара адепутатцәа ианрыдыркылалак ашьҭахь, закәанда рыла аҳәынҭқарра амал зхы иазырхәо ачынуаа анаанкылаха, дара ирҳәароуп рлафахәы аасҭа акырынтә еиҳау амал ахьынтәааргаз. Акоррупциа знапы алаку ачынуаҩ иахьырхәразы ари азакәан зыда ԥсыхәа ыҟам акы акәны иаанхоит ҳәа азгәарҭеит аиԥылара иалахәыз. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.